Karbi Anglong di Jasmet Pet la penke dongka Peskar Bilong ke pamat ke laki kumalo ko tante Tuliram Ronghang kali Jasmet Pet laki 1985 Laso pena prang EFCC KSA KNC 1986 menang cisong lo ayat lo mau cetok lo lasi pini arni di foot town ke klar ko Tuliram Ronghang amithang jungjung pele kupini sonbak tak Karbing long pan alang li funding ke wan sun ke ili tum peglong le lasi 30 department EFCC KSA atung ki wan si pini arni di foot town ke klar ko thoing long Karbi dak ili tum 1986 ane kanang sun proof si ili tum hime jangre Karbi tum si pini arni di foot town ke pamat usi Jasmet Pet ke ilitum matha nahi chi nahi lain lo ahok pe dalam ka thep pilam ki la choda kalilan amithang mata chininggi lo kidam tang anita EFCC zone hamprek hang chot bo 1987 ka chong ke EFCC chot bangkalang lita ningji lo Tuliram Ronghang ta sidame rada tum dam matha nang po lasi ratum dam matha nang po Tuliram Ronghang le di town ke pamat kali Abang ke nili silam ninge pun kantung, abang ke nili panggui sunang naglo sami silam nili kali pun kantung bangla.